اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Permasalahan bagi geutanyoe. Ya. Iman geutanyoe. Ha. Iman geutanyoe. Sama-sama ka tameungerti lé geutanyoe bahwa makna iman adalah hati geutanyoe berkata. Berkata hati geutanyoe, "Amantu billah. Raditu billahi rabba. Wa bil islami dina. Wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wa rasula." Nyan kheun até geutanyoe nyan iman, sama-sama tateupeue lé geutanyoe. Sama geutanyoe tateupeue nyan iman. Dalam hal nyan Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Dzaqa ta'mal imani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya," geukheun. Oke, Nabi. Merasakan rasa iman. Ya, merasakan akan rasa iman. Ya, geudahulu maf'ul. Aléh na berfaedah hasar, aléh na hum meuneumpom dulu. Meunyoe na, tatamah makna itangen. Hanya yang merasakan akan rasa iman. Oleh siman yang ridha ia nyaman dengan Allah sebagai Tuhannya, yang ridha ia nyaman dengan Islam sebagai agamanya, yang ridha ia nyaman dengan Muhammad sebagai nabinya. Hanya orang tersebutlah yang merasakan rasa iman itu manis, rasa iman itu tawar, rasa iman itu pahit, atau apakah? Ya, pokoknya ka meurasa iman, ka meunyium iman. Asy-Sya'rani dalam kitab droeneuh nyan, Halatul Auliya, nan kitab droeneuh nyan Halatul Auliya. Neukheun, "Hadza dzuq." Neukheun lé gobnyan, "Hadza dzuq al-munba'itsu an dzalikar ridha wal ma'rifah." Rasa ini yang mendorong, yang membangkitkan untuk ridha tersebut, ridha billahi rabba tersebut, ridha bil islami dina tersebut, ridha bi Muhammadin nabiyya tersebut, huwal ma'rifah. Dia itu ma'rifah. Kalau tidak ada ma'rifah, berarti tidak terbangkit kita kepada ridha tersebut. Wa mal ma'rifah? Apakah ma'rifah itu? Ya. Kiban haba ma'rifah? Nurun askannahullahu fi qalbi man ahabbahu min ibadih. Nur askannahu, Allahumma askinna jannatan na'im. Askanna, neupeuteumpatkan akannya nur oleh Allah dalam hati siman yang menyintai ianya Allah akan nyaman, pane man nyan min ibadih, daripada hamba-hambanya. Ma ma'na nur? Ya, an-nur huwal ilmu. An-nur huwal ilmu, bèk tapike panyöt geujak peuduek lé Allah Taala lam dada geutanyoe. Bola listrik geujak peuduek lé Allah Taala lam dada geutanyoe, nur cahaya sabab. Ilmu huwal, al-ilmu nurullah la yahdi lil asi. Nur, nur logika. Meunyoe geukheun nur mungken Até geutanyoe, akal geutanyoe han trok. Ya? Meunyo geukheun nur, kiban nur jak duek geujak peuduek lé Allah Taala lam até geutanyoe. Meukeusud daripada nur adalah ilmu nyang Allah peuduek lam até hamba Neuh nyang geucinta, lam até hamba Neuh nyang nak beuet. Ya, hai, inan teumpat geumeukat ileumèe. Inan teumpat geumeukat ileumèe, tajak mita ileumèe lé geutanyoe bak teumpat-teumpat beuet. Salah saboh ileumèe nyang geumeukat inan ileumèe makrifah. Yajibu ala kulli mukallafin ayya'rifa ma wajaba wa ma yastahil, wa ma yajuz lillahi wa lirasulih. Ya, benar. Nur adalah ilmu. Ya. Wa dzalika min ajalli wa a'zamil umur. Nur itu, ilmu itu adalah barang teragung, barang tertinggi, barang termulia. Tidak ada lain daripada itu. Hana pat peugah kon. Ulèe beurangkasoe payah diakui bahwa nur yang bimakna ilmu min ajallil umur, nyang neubi lé Allah Taala keu hamba. Keu geutanyoe, alhamdulillah, na tabeuet geutanyoe. Yajibu ala kulli mukallafin ayya'rifa. Meubet-bet inan geutanyoe kan, kon meunyan pih. Neubi lé Allah raseuki teuh. Ya, mban. Itu nur, makrifah, ilmu, hakikat yang sebenarnya apa? Ya, rupanya na majaz, na hakikat nur nyan. Ya, na nur hakikat, na nur majaz, na makrifah hakikat, na makrifah majaz. Yang hakikat hayatul qalbi bil muhyi. Nyoe tafsir keudroe teuh. Ilôn ka han trok lé. Hayatul qalbi bil muhyi. Makna kan tu? Udeb até deungon Yang Maha Menghidupkan. Ya, nyan haqiqatul ma'rifah, nyan haqiqatun nur, nyan haqiqatul ilmu. Hayatul qalbi bil muhyi. Udeb até geutanyoe deungon Yang Maha Menghidup. Ha, sementara nyoe tapeurati teuk droe teuh, taleuh teuk droe teuh, nyoe udeb até geutanyoe deungon Yang Maha Peuudeb geutanyoe. Ya. Na diudeb. Leuhô imong minét, asa imong minét, meusu, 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 pih watée taseumayang leuhô ngon gobnyan teuh. Ha? Ya. Meugreb na kureueng bacut lhée rakaat bak jih. Suboh kureueng bacut teuh. Ha. Nyan bila item bersama Allah, até geutanyoe dikala geutanyoe teungoh memang bersama Allah. Ka. Tugaih Nabi, tugaih Nabi geutanyoe Muhammad, geuyue peuingat ureuëng nyang udeb até, kon nyang maté até. Liyunzira man kana hayya, liyunzira man kana hayya. Hendaklah memberi peringatan ianya Muhammad akan si man yang na ianya man itu yang hidup. Abu Jahal maté, maté geupeuingat han teuingat. Ayo, nyang maté, kiban keuneuk, kiban keuneuk peuingat ureuëng maté. Hana udeb, ha? Maka kheun lom Asy-Sya'rani, "Man mata qalbuh," soe nyang maté até, ya, ba'uda an maulah, jauh ia daripada Tuhannya. "Man mata qalbuh ba'uda an maulah." "Wa man matat nafsuh," ya, ba'udat anid dunya. "Man matat nafsuh," ngon ta'neh, karena nafsu ta'neh. Soe nyang maté nafsu, ya, jauh ianya nafsu daripada dunia. Ya, maknanya barang payah nyan. Lidah teusagai nyang mangai teumeugah kan? Ya, teuma nyang tingkat nur bunoe, ilmu bunoe, ya, itu barang iktisab lah. Barang ikhtiar lah, kasabi dia. Bukan Wahabi, hai Wahabi pemberian, bukan Wahabi jih. Wahabi jih cit teungoh meumpaloe. Jih Nabi Isa, peue bid'ah. Uroe jéh jih tukang teriak-teriak anti bid'ah. Ha, jinoe bak tôb meuseujid, ha, bak bèk jamaah, bak bèk Jumat jih keu. Na bid'ah leubeh rayeuk bak tôb meuseujid. Na geuyue tôb meuseujid lé Nabi. Awak nyoe seupakat, meunyoe hana yue Nabi hana peubuet. Seupakat. Ijma' Wahabi, na yue Nabi na peubuet, hana yue Nabi hana peubuet. Na tam neuyue tôb meuseujid lé Nabi? Nah, dasar hadis jih mé, teumpat nyang bak teumpat nyan teujangkit wabah han geubi tamong lé Nabi. Ureuëng nyang na lam teumpat nyan han neubi teubiet oleh Nabi. Teumpat nyang teujangkit wabah. Bil fi'il kan bil quwah. Ka nyata, ka waqe' na wabah nyan di teumpat nyan. Di ulôn teutanyong lé ureuëng na udhur jamaah, udhur Jumat ngon keuadaan lagée nyoe, lôn jaweueb sagai, "Mendung itu bukan udhur Jumat," lôn kheun. Lôn jaweueb ilôn, "Meunyoe mendung nyan udhur Jumat, nyoe ata nyoe udhur." Hujan udhur Jumat waqe'. Leuiek udhur Jumat, a'dzarul ammah. Waqe'. Angin udhur Jumat, udhur ammah waqe'. Ya. Untuk jeuet jamak teukedim Isya bak Maghrib, beuna ujeuen watée tasaleuem. Watée tasaleuem Maghrib beuna ujeuen. Waqe'. Reudôk, tupai data reudôk. Ada geupeugét keu udhur Jumat. Na iduek teuma corona nyoe meu'en reudôk. Hah? Soe ka lheueh na kalon ureuëng nyan ka keunong corona? Hah? Beunyoe bebang nyoe, jinoe fatwa, aléh fatwa awai, aléh fatwa barô untuk ipeubateue fatwa awai. Corona hanya menyebar dengan droplet. Ya, bék dipike bah hana muphom bahasa-bahasa medis nyang ipakée lé awak WHO. Muphom. Droplet. Na muphom berarti droplet? Hah? Bak abati lôn nyang karena gobnyan ulama Asia. Ya, teuntée wawasan gobnyan leubeh jiôh bak geutanyoe, leubeh luwah bak geutanyoe. Na muphom droplet? Air liur. Walaupun ipeugét lé, simulasi lé awak Singapura, ipeugét, ini bukan menakutkan lé ipeugah. Sidroe ureuëng agam ka terpapar virus corona, geumat bak beusoe. Trok ureuëng laén jak mat bak beusoe gobnyan mat. Keunong ureuëng laén, ureuëng laén nyan iwoe u rumoh jak mat pingan. Keunong iduek bak pingan, trok peurumoh jak mat pingan nyan. Nyang meunan ipeugah. Meunyoe meunan terjangkiti, tersebar virus corona, meusaboh donya teukeunong. Meusaboh donya teukeunong. Beudôh si ureuëng kana corona geucok geulhok péng geubayeue bak keudè awak meukat. Beudôh ureuëng meukat geujok pulang péng nyan keu ureuëng laén. Beudôh ureuëng laén jak bloe rukok lam péng, beredar meusaboh donya. Mandum ureuëng na mat péng. Oh, peuet jeuem teungku wabah gadôh. Peuet jeuem kana lé barô, peuet jeuem gohlom peuet jeuem kana lé barô, kana lé barô, kana lé barô. Meusaboh donya teukeunong. Maka Menteri Pungo Kesehatan geutanyoe, Terawan, ifatwa lé jih seluruh warga Indonesia ODP. Ya. Maka dengan istri harus tajaga jarak. Harus na social distancing, nyan hana kuteungoh kheun lôn. Nah, lheueh standing lheueh peue kheun. Harus jaga jarak. Ngon peurumoh. Karena seluruh warga Indonesia ODP, orang dalam Pantoan. Ya. Ngeuet, ngeuet, ngeuet laju-laju secara teumiki. Uroe jéh, watée meunan, neukheun lé Abu. Keujeuet ngeuet-ngeuet that-that teumiki ureuëng carông Abu lôn tanyong ilôn. Na teuingat ngon ayat, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada," neukheun lé Abu. "Fi qulubihim marad." Salah bai teumiki. Peue hana mantek, peugah padai, meunyo na mantek, liyahtadi bihi ila sawab. Liyahtadi bihi ila sawab. Hana sawab bai teumiki. Hana sawab bai teumiki. Ya, meunan. Karena hati ka meupeunyakit. Ya. Jadi lôn rasa dari Abah Kasib ilée nyoe. Ya. Panyang-panyang that tameugah, tapi ya hana trok lom. Ha, talakée teuk bak Abi teuh dilée, baru bak Abah. Ha. Hanjeuet harôh bak ureuëng tuha keu tuha. Nyoe kukira tuha lôn ngon droeneuh, ka kupeugah haba lôn ilée. طلع البدر علينا من ثنيات.